Ишкаллинар хьо веза Даьла. Даьла, ишкаллинар хьо веза Даьла. Ай, дӀа хета веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Вай шийна чухь далар Дала зулам де хьарам даь долча беттаех бутт ба Раджаб бутт оал. Тахан вай хаттараш хургда цох хьакъехьа хетадаь. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав центра камаьрша имам вола Омарнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа хьавар. Мухьаммад, хӀанз аз ма аллара, кӀезига ха нах тайп-тайпара хаттараш хьаахтар бахьане, е Раджаб бутт кӀезига дӀаюкъе кхаьчаб вай, хӀаьта укх бетта дозал лаьца хьоадае вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала бутт вайна беркате болба. Амин. Из бутт, Раджаб бутт, Ӏа ма аллара, хьурм дола бетташ тӀехьа чубоагӀаш бола, Дала Къуръан чу хьоахабаь бола бетта а бутт ба ер. Биъ бутт ба Дала Къуръан чу хьоахабаь. Шийна чу зулам де хьарам да-кх. Цу зулам кхыйолча хана чу хьарам дале а, къаьстта укх биъ беттагахьа, цу биъ беттагахьа, цу хьурм дола бетташкахьа зулам дар мел доккха да аьнна тӀехьа, кхыдолча хана чу Ӏа даь зуламал доккха да из, чӀоагӀа да из къингахьа. ТӀаккха Дала, أستعيذ بالله, Къуръан чу мишта йоах, Тавбат яхаш дола сура чу дола аят да-кх: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Боккъала, йоах Дала, утверждать деш да-кх из, إن حرف تحقيق оал-кх лугӀат, Ӏарбий грамматикагахьа. Боккъала, беттай дагардар шера чу 12 бутт ба шоана, йоах Дала. Цу 12 бетта юкъера биъ бутт хьурм дола бетташ да шоана. Цу бетташкахьа, нийсденна из да, цу бетташкахьа шоай дегӀамаш тӀа зулам ма делаш. Шоай дегӀамаш тӀа зулам ма делаш, йоах вайга Дала. ТӀаккха пайхамара кхыдолча хьадисагахьа, صلى الله عليه وسلم, уж биъ бутт белгалдеш, малагӀа бетташ да аьнна тӀехьа хьоахадеш йоах пайхамара. Къаьстта из хьадис Ӏадика ювцаш дола хьажол оал-кх вай, тӀехьара хьажол даь пайхамара, цас мара да мишта даьд хьажол, عليه الصلاة والسلام. ТӀехьара цо хьажол деча хана Ӏадика ювцаш дола хьажолгахьа цо баь хьехамагахьа да-кх из: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. Замано го боаккх шоана, сигаленаш, лаьттанаш Дала хьакхелла дийнахьа денз царна хьа ший долаш дола, хӀанз ший долаш дола куцан тӀа. МалагӀа куц да из? Дин тӀа бийса йоагӀаш, бийсан тӀа ди доагӀаш, иштта ди, ши ди, кӀира, бутт, шу дӀадодаш, иштта ха-зама дӀаго боаккхаш я шоана. السنة, шу, 12 شهرا, 12 бутт чубоагӀаш да, منها أربعة حرم, цу 12 бетта юкъера биъ бутт хьурм ба аьнна цӀи яьккхай цо. ثلاث متواليات. Кхо бутт вӀаштӀехьатӀаболаш ба аьннад пайхамара. МалагӀаш ба уж? Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам яхаш ба. Уж кхо бутт вӀаштӀехьатӀа ба, ورجب مضر аьнна ший цӀи яьккха бола бутт ба Раджаб яхаш. بين جمادى وشعبان аьннад цо. Жумадаи ШаӀбани юкъе бежа бутт ба из, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из Мудар аьнна цунах цӀи яккхара бахьан фуд аьлча, Мудар яхаш Ӏарбий тайпа хиннад, доккха тайпа да из. Къаьстта цу тайпано чӀоагӀа из бутт лерхӀам беш, Алла дин далале, ислам дин даржале хьалха, цар иман диллале хьалха, геттара чӀоагӀа лоархӀаш хиннаб цар из. Цхьа бахьан из да хьоахадаьд, шоллагӀа бахьан цунах хьоахадаьр, кхыдолаш дола Ӏарбий тайпаш шоайла довнаш леладеш хиннад, цар тӀемаш леладеш. Цу Раджаб беттагахьа вӀаши дов деш тӀом беш хиннабац цар, иман диллале хьалха. Амма бакъда из Раджаб бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа из тӀемаш деррига довнаш соцадеш хиннад цар. ТӀаккха цу кхыдола тайпаша дӀа-хьа кӀезига хувцаш хиннай цар из ха, е Раджаб бутт хьахиннабац яхаш тӀехьатетташ, е хьалхатетташ, иштта моттигаш лелаяьй цар. Амма бакъда цу Мудар яхаш дола тайпано цӀаккха хьалха-тӀехьа боаккхаш хиннабац из бутт. Ший ханна хьалоацаш хиннаб, цудухьа пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цу тайпан биллаб из.